Siemanko, dzisiaj zabieramy się za szycie, przygotowałem wykrój na płaszczkę, więc od razu przechodzimy do maszyny. Wykrój na płaszczkę mam już gotowy. Składa się on z wielu części, więc warto tutaj wszystko ładnie posklejać, tak żeby te elementy były równe. Najpierw wzory dzielę według literek, czyli A do A. Tutaj też będzie C, B. Najpierw te elementy sobie pogrupuję i w takich zestawach też sklejamy. Całą tą płaszczkę można oczywiście wydrukować w większej skali albo mniejszej, w zależności kto jakie ma potrzeby. Wszystkie wykroje mamy już pokompletowane, połączone i wycięte, więc teraz odrysowuję to na sztywniejszym papierze. Akurat w tym przypadku to jest Bristol. No i za chwilkę wycinamy już z tkaniny. Miękki ołówek 7B, tak żeby nie pozbijać tych krawędzi, i odrysowujemy. Przygotowałem dwa kolory tkanin. Z niebieskiego zrobię cały korpus i górną część skrzydeł, a z różowego zrobię spodnią część skrzydeł. Tkaninę, którą używam, to jest mikrofibra, tkanina tapicerska. Mimo że jest to tkanina tapicerska, to jest fajna, miękka, delikatna, a przy tym bardzo fajnie się to szyje, a jej krawędzie się nie strzępią. Drugie skrzydło oczywiście w odbiciu lustrzanym. Chyba że robimy całość w jednym kolorze, no to wtedy wycinamy dwie takie części i dwie w odbiciu lustrzanym. I tu podobnie jak wcześniej, jedna część w tą stronę i druga w odbiciu lustrzanym. Elementy na płaszczkę mam już wycięte, więc teraz przechodzimy do maszyny. Na samym początku składamy dwie części płetwy. Ja akurat wyciąłem z dwóch kolorów, może być to jednokolorowe, w zależności jak będziemy chcieli to wykonać. Staramy się równo wszystko ułożyć i szpilkujemy. Przeszywamy wszystkie krawędzie oprócz tej. Przeszywamy także te małe, krótkie, proste odcinki. Więc przechodzimy do szycia. Całość zaszywamy na 5 mm. Nacinam krawędzie. Można standardowo naciąć nożyczkami zwykłymi albo użyć nożyczek zygzak. Wszystkie krawędzie mam ponacinane, więc teraz wywracam. Jeśli chodzi o płetwy, to na razie mamy wszystko. Przechodzimy więc do głównego korpusu. Główna część tułowia oraz ogon. Teraz te dwie części musimy zszyć tutaj na dole. Zapas na szew 5 mm i szyjemy. Teraz druga połowa. Dwie główne części płaszczki mamy już przeszyte, więc teraz zabieramy się za składanie już w całość. Ogólnie cała płaszczka będzie wyglądała tak, że ten główny korpus będzie częściowo lekko wypełniony, natomiast te płetwy będą w takim stanie jak są, czyli puste, bez wypełnienia, sama tkanina. Żeby to wykonać, musimy tutaj zachować pewną kolejność przeszyć, czyli montujemy jedną płetwę do jednej części korpusu. Zaczynamy w tym miejscu, czyli ta dolna krawędź styka się z zaszyciem. No i ta płetwa jest tak ułożona, że ta bardziej płaska część jest u góry. Tutaj, gdzie jest to takie wycięcie, to ta część płetwy jest u góry. I teraz zaszywamy
tylko na długości płetwy na 5 mm. Teraz doszywam drugą płetwę, tak samo zeszpilkowana jak poprzednia i przeszywamy wzdłuż tego odcinka na płetwie. Zapas na szef, tak jak wcześniej, 5 mm. Dwie płetwy doszyte. Tutaj mamy górę płaszczki, tak to wygląda. No i teraz doszywamy drugą część korpusu. Szpilkujemy teraz dwie części płaszczki razem ze sobą. Tutaj jest najważniejsza rzecz, bo te płetwy, które wcześniej przyszywaliśmy, one są wewnątrz, pomiędzy warstwami tkaniny i dookoła całość jest zeszpilkowana. Warto jeszcze obrócić tą płaszczkę w ten sposób, żebyśmy widzieli ten szef, który wcześniej wykonaliśmy, bo jak widać z tej strony go nie widać. A jest to dość istotne, bo będziemy przeszywać po tym szwie, tak żeby wszystko było ładnie zamaskowane. No i dodatkowo, jeśli będziemy obszywali całość po obwodzie, musimy zostawić niezaszyty kawałek. To nam pozwoli później wywrócić całość i wypełnić ten środek, który będzie tutaj. Całość zszyta, pozostaje tylko ponacinać krawędzie. Tych prostych odcinków nie musimy nacinać, najważniejsze są wszystkie takie łuki, żeby nam ładnie później to się wywróciło i ten kształt odwzorował całe przeszycie. Jedno na ogonie i tutaj na głowie, gdzie jest ta fala. Łuki mam ponacinane, więc teraz wywracamy. Mam nadzieję, że niczego nie doszyłem. Tak wygląda ogon płaszczki. Mamy płetwy. Tutaj mamy otwór do wypełnienia głównej części razem z ogonem. Teraz delikatnie wypełnię ten korpus, nie za mocno, to już w zależności jak kto lubi. Za chwilkę pokażę Wam jak to wygląda, zaszyjemy jeszcze tą szczelinę, no i będzie płaszczka gotowa. Tak wygląda gotowa płaszczka. Z jednej strony, z drugiej. Dzisiejszy pluszak gotowy, wykrój znajdziesz na moim sklepie z wykrojami. Zapraszam Cię także na kolejne filmy. Trzymaj się, cześć!